Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP woye! Adati woye! Adati woye! Amai ANTHU Professor Mutharika woye! Achihana woye! Ma Vice President wose woye! Ifetose woye! Ntawi! Zikomo. Ndipeleke ulemu kwa Professor Mutharika, President ANTHU achipani cha DPP. Ndipeleke ulemu kwa Professor Mutharika amai ANTHU, landirani ulemu wanu. Ndipeleke ulemu kwa President Ford, second VP, ulemu wanu. Ndipeleke ulemu kwa Secretary General Mukito. Ndipeleke ulemu kwa ma Vice President ose potsogozedwa nda VP aku South kuno bambo Mwanamveka. Maulemu ose akhale nchimake. Nthawi inoyo ine ndili pano kuti ndidzutse adadi kuti ayankhule. Takhala tikudikirira, takhala tikufunitsitsa kuti adadi atiyankhule. DPP oye! Choyamba ndikufuna kuti ndithokoze adadi poti chinawakomera iwowo kuti andisankhe ndikhale running mate wawo. Ndikuti zikomo kuti inu mwaona kuti ine nditha kukuthandizani pa ntchito imene mukuyamba pa 16 September. Ndipo nthawi ino ndikutsimikizirani adadi kuti ine ndili wokonzeka kugwira ntchito kukuthandizani. Ndipo ndine wosangalala kuti ndikhale kuthandiza ntchito adadi amene iwo anagwira kale ntchito imeneyi ndipo anayilekera padera. Nthawi yafika yakuti pajana lekera paja pamene pakhala zaka 5 ndime yosayenda iyambeso kuyenda. DPP oye! Ndipo tithokozeso adadi kuti anakhazikitsa gulu la anthu akatatalakwwe apa zachuma za malamulo ndi mbali ina iliyonse kuti agwire ntchito yopanga manifesto ya DPP. Ndipo manifesto iyi ikuyankhula kumbali ina iliyonse ya ife anthu Malawi muno. Manifesto iyi ikuyankhula kwa abambo. Manifesto iyi ikuyankhula kwa azimayi. Manifesto iyi ikuyankhula kwa chinyamata. Manifesto iyi ikuyankhula kwa mtundu wonse wa Malawi. Ndipo tikuthekera kumene Professor Mutharika ali nako. Malawi yonse izindikire kuti nthawi yakwana
pamene mulungu akuti amva kulira kwathu, aona misozi ya azimayi, ndipo akubwera atipatsa Profesa Peter Mutharika kuti atiphule pa moto. Ndiye ine ndikuti zikomo. Ndiye nthawi ino I humbly ask our President, Professor Peter Mutharika, to address us. Your Excellency, sir. Chala mwamba. James Timoto alikuti. Dpp oye! Dpp oye! Apingu oye! Apingu oye! Planta oye! Tonse oye! Moinonse! Mwiwanji! Kamodzi kawe. Ine ndo sanga kwambiri. Konso monga mukuona ndi bwino kwambiri. Choyamba nene kuti ngati zimene anena Mai Maria Kaenja, zimene akita Dar Suleiman, if it's true, it's very, very wrong. It's very, very wrong. I'll tell you something. 4 weeks ago, my lawyer, Anin Bakara kwa Daudi Suleiman, kumuza kuti zimene kuchita MBC program yao kuti tukaena every day castigating me asiye zimenezo kwa sana yanke nsuya ndiye tiona naba 7 or 16 Dpp oye yamba ndio sanga kwambiri kuti mabwera mwanyi choncho ngakhale kulozizira lero ndikulezeka kwambiri mwane sadi kuti makona chipani makona DPP ndiye pa 14 mrede I'm sure mrede ndiba ine sikufunsa kuti munivote yayi ndikateo ndikuchimwirani ndikuza kuti ine munivotera
choncho ndangobwera kuti ticheze papita nthawi itali kuti ndikuoneni ndione nkhope zanu zachikondi zaulemu kuti ticheze basi kwandiza kuti makomzika kale kuvota pa 14 September. Let me say one or two things about my journey Ansah and why Nasanka. I've known my Ansah for a very, very long time. In the Ministry of Justice, Mbomala Bingu, you and I Attorney General. Net na grandchildren go and be most kujaza malamo. Komanso, Jane Ansah and Pakilani Dr. Pakilani of the High Court. Abingu and Asanga Kukala Attorney General. APM and Asanga Kukala Chairman of Malawi Electoral Commission. 3 different presidents. She's a person I respected my president of Sinasiana. And I know Kuria Granchito, Chirogambe, as Maria Kainja Miskanja said, could it for government La Malamulo? La Malamulo. Also government yo Kapa ANTHU. Or quality my demonstration is on so I then Zokuri Bola in the answer is a great Timos. Before I proceed, Jamba, the Peleka Ulemu, former First Lady. Komaso, Ulemkwa, Dora Jane Ansah. Ulemkwa, Right Honorable Chihana. Ulemkwa, Secretary General, Bamo Peter Mukito. Vice President Ansah, Dpp Ford. Also, Secretary General Ford. Governor Ansah, Dpp Ford. This governor, Dpp Ansah Ford. My member of parliament, Dpp, Ford, including leader of the opposition, Dr. George Chaponda Ulenwanu. Koma sore mafumuri pano, ampingo, ni non sabanga pano Ulenwanu. Leondosa Akwambi, first of all, could launch Manifesto, Comanso with a launch campaign. Actually, campaign number since the convention, we have been campaigning all this time. This is just a formality, with a launch campaign formally. The government announced could it be Pantaya campaign? Everybody should go to campaign, door to door, municipality nyumba. Kwa conseil, mupile kaja campaign. Musare mutaliense, ngari mufina kudwa, kaindikifua, mumpase parado, muntenga banjinga,
akavote kufuna muntu aliyense avote. Dpp oye. Komanso ena kaya munata kadija karisiri kaja kaena munagulisa mukavote chifukwa zina anu li mkaundula. Kumene munalembesa zina anu mbuku menemo ne mupide mukavote azakulani kuvota. Tamala zimenezo isawai chunga simu uri pale chwa kime mnekta register. We need to take the government back in Navomena kubwera anso kuti ndime kachinayi chifukwa ndifuna ndipulumutse dziko lino. I didn't come here for personal gain. Ndinabwera, so I love the DPP and I love you all. Ndimakona nonse Malawi kuti mukhale anthu aufulu pakali pano tili mu ukapolo. Ndife akapolo monga nana kunzuzu August 2018 Universal Livingstonia. Quote, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country and Malawi will be held hostage. End of quote. Kuti ngati sisamala sikulina Satana azabwera ku Malawi ndipo anthu tizakhala aukapolo. Nde panotu ukapolo wa njala, ukapolo pana ndalama, onse ndi ukapolo, kwanso ukapolo wa nkhanza, kopa boma zosiyanasiyana. Koma kulondi kwathu, this is our own country, kwati kuopa anthu asamaope boma. People should respect government but not fear the government. Kwani ntchito ya government kuteteza anthu. Ntchito ya government kuti anthu akhale osangalala. Monga ananena mu American Declaration of Independence in 1776. Ananena kuti three things: responsibility of government, life, liberty, and the pursuit of happiness. Kuti pakhale munthu moyo, ufulu, kwanso anthu akhale osangalala. It's a job of the government to make sure that people are happy, that they are not suffering. The job of government. Pakali pano akuti paziko lonse lapansi anthu aku Malawi number 2 pa anthu amene achisoni komanso omvesa chisoni. That's not good. That must end. Tipulumutse. Ndiye ndikuuza MCP. I wish the TV was working. Kwandikuti, let my people go. Let my people go. Chifukwa ine ndizatenga kupita ku Kanaani. Osati kubaga moyo ayi. Koma ku Kanaani, I'll take you, I promise you that. I'll take you there. Ndikuziwa, I've been on mountain top. I've been on top of Mlanje Mountain, and I've seen the promised land. I promise you, you and I will get there. September 16th, we will get there. But we must work hard, tipizane manja, limozi, determined, we'll get there. Tiangane pasogolo, osangana kumbuyo, ngati mkazi wa Loti uja. Mopumukira.
Gazol, Ana Kumu, Ana Sandugogi, Chulutan Chere, then Blast Sandugan Chere, Mukana Kumu John, Mujana Kusogoro, so let's go together. Don't look on the side. Don't be distracted. Just go until we get to Canaan. So go until we go to the polling station there. As a kunamizan kukupasanika 50 kwacha and so forth. Here. Koma kukupasan 50 kwacha tengani. Ndane anga kani namba. Baby. Ngakhe anandipa sana 50 nditenganso. Kama sinabodera hai. Sinabodera. De tengani. Kama 50,000. Kama 1,000 tengani nditu. Tengani. Kama ndindama zantu. Siza otu. Siza ndimisonka nimene. So, Palive voting, there is no reason for 20 numbers on. Now, if you read Mongatana Manifesto, Sinyankla Manifesto, you've got, I think, Doramagasi, Almotrabunogambi, Zonse, Koma, if Manifesto to Timati, people-centered. It's built around people. Monga Anya Duramagalasi, to which a decentralized government. Mazwa decentralization. Kuti Boma, Lichoke Kulirongwe, Libide Mizi. Mpamvu, Ichoke Kulirongwe, Ibide Mizi. So my village, my district, akani budget yao. My constituency, akafapa mlato, apa mlato, and so forth. The budget metapasi. So most of the money will move to Kulongwe, and so forth. Then they're going to go blind and they go civic design. They go to Blantyre Yaonongedwa. Blantyre was the industrial commercial capital of this country. Deliberately Yaonongedwa, kuri makampani onse ofunika kama housing, Chan zonse zapita Kulirongwe. I was talking to one of the hotel people who had a business. They've got blunt and somebody out, I need to go pants. Come on, I promise. The first day, at 8 o'clock on the 17th, Bukira issued a decree kubeza company manager kuna blind. This is the commercial capital of Malawi. Commerce on the Blantyre, the football capital of Malawi. I promise you, in addition to my Mawila Janamba, the United States, in fact, in the Henry Musa, we started negotiations in the Bomarina Lakunja. Could Blantyre could come modern stadium. In addition to Kamzu Stadium, another modern stadium. Shokuro, the football capital of Malawi, Zmezo, Tizaichita. So global. Now, kabla mnakuja manifesto. Hakuna basi magasu ya hakuna mazimeja. Sachita ya. Gada atamiza ntaja about 2020. I can tell you,
ife tikalongeza timachita zimenezo. Tikalongeza timachita. Mwone ba 2014 tinalongeza kuti tikonza chuma sinakonze. Nana kuti tibwa ni makomite college sanabwere. Anabwera. Nana kuti titse njala sinatete. Zonse nani kuti tibwesa forex. Sinabwesa forex. Pamene na choka ine forex na over $1 billion. Yeah, forex. When I left the government, I don't know, but I left over $1 billion in forex. So chichonse chimeta ngela tinachita. Antikabranso tipiriza zimenezo. Certainly, kwa Chinyamata, program ya Community Technical College. Tipiriza constituency yonse, kubakai Community Technical College. Debi oye. Komanso kwa anthu ovutika kandi oluma kamabanja amene anamasiye ndi anthu odwala tipitiriza malata ndi cement subsidy. When I left in 2020, tinamanga nyumba 15,000. My aim was within 10 years. Paskaye nyumba ya doti kwa yo don tamuno Malawi ai, and we're doing. We'll do without the program. Churches don't select that promise manifesto ya zikidika I tell what. Because in the plan, I say I can disclose today. I think Honorable Mananzega hinted at it. Kudi nakazikisa group Economic Recovery Committee. Committee yokonza ziko lino. Committee imeneo ya maizanchiraje. Report is ready. Could be beginning September 17th. Take it implement program imeneo. Tiamba program imeneo yokonza ziko lino. Ready, program till now. Of course, it's not disclosed now. So we didn't and they disclose because I can show the truth. Kuti fight the program menu, Economic Recovery Committee. Take it as measure. And I'm sure for the next 5 years, zikono lika mtimake chuma njala mavuno siasara tiza tazimenezo ndikuda assure ife tikaongeza timachita zimenezo, and this time tichita zimenezo. I assure that kwa kuti zonse ziteke choma di vote vote musaiwale. Komanso before that campaign Mubiwa bakompali ponse muveyu anu mpide kulikos mauze za manifesto mauze zimefa kuti tifata chitire anthu amizi tifandifuna kuti anthu amizi atukukenso kuti maprogramu aja achitukuko atukale kulilongwe apita imizi kuti anthu azipita ntchito m'mizi mwawo. Kangani mufuna kupanga kapela nsewu kakumanga chipatala ndetu anthu m'mizi menemo alemera ntchito ndiza zimenezo ndakhani mwa anthu ochita ntchito opeza ntchito kuti madam menemo murukuke. Choncho ndikuza kuti kwada ndinaye ni maambi koma I think kwada somano sirifa kuti mwende usiku ndikuthokoza kwambiri kuti nonse mwabwera kuno. Ndithokozenso kwambiri a Manifesto Committee, ndithokoze kwambiri
Honorable Chihana Ford, Kurita Gwiza Joncho, Convention Tokore Kwambiri, our Central Executive Committee, Chiremini Agwila, Kuti Program Yaro, from what's Comesa? Not Comesa. From where was it? Oh yeah, yes. Mount Structure, not Comesa. And here, those is in Daburo Kwambiri, the Kurizon Kwambiri, Tipite ku Gizana, Kukona na Tons, and Ibanya Limozi, Devo Ambuya Uda Sen, Ziko Kwambiri, Ziko. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.